balloons inside the church. Para po sa seguridad kan gabos asin solemnidad kan misa, na iputugot at pagdara asin pagkalupad yung balloon sa lubo sa laog kan simbahan at balloons mag-oripot sa ceiling fan kan sa tong banwa. Tamang pag-ako kan banal na komunyon, sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag po sa ibabaw, ano walang kamot, mantang iraro, ang toong kamot. Ako po ang komunyon sa atubang kanpadi o ministry. Santa Infant sa collection sa kapiestahan niya tungunyan kan Santo Niño, ang second collection ipinapalunan niya sa apostolado kan universal na simbahan para sa mga komunidad na inaabot ni Santa Infant for Holy Child. Ang opisina kan misyon na nanangangataman para sa kaagihan. Bible month, ngunyan na simana, iyo po ang Bible week na mapuon ngunyan na ngunyan sa paagi kan pag-intronar kan Biblia. Tawan tapo nin halaga ang pagbasa kan Biblia asin paghurop-hurop kan tataramon nin mahal na Diyos. Peregrinacion sa katedral in connection kan kafiestahan ni San Pedro Bautista ang principal na patron kan Archdiocese at Vicaria kan Holy Cross, iyo po ang sponsor kan ika-4 na luminaryo sa katedral. Iniimbitaran po ang mga parokyano na sakop kan Holy Cross na mag-atender kan misa sa Lunes, Petsa 26 kan Enero sa oras na alas 5 ng hapon sa katedral. Mag-alis na po sa opisina si buot na mag-atender sa nasabing selebrasyon kan misa. Cariel Youth Conference sa Petsa 21 kan Marso, aldaw na Sabado, igwaponin pagtiripon ang mga jóvenes sa Vicaria bilang paghahanda sa gigibuhon na Archdiocesan Conference of Youth Ministers. Linalauman ang total na 60 delegates.
ang debosyon kay Santo Niño, ang pinakaenot asinsaro sa pinakabantog sa Pilipinas. Kan si Legazpi nagdoong sa isla kan Cebu, kan 1565, saro sa mga soldados niya, nakakuanin imahin ni Niño Jesus. Tinutubudan ini na iyo mismo ang imahin na tinaon ni Magallanes sa agom kan dato kan isla kan siya binunyagan. Ang imahin ngunyan inaarang sa Basilica kan Cebu. Sa mga Pilipinong Katoliko, ang banal na ninyo tanda kan Diyos na harani sa gabos, asin madudulok na daing takot. Ang debosyon nagtutukdo kan bertud nin simpleng pagkabuhay, pagkamakinuyog-kuyog, asin pagsarig sa Diyos. Siring man, ini nangangapudan nin pagiging disipulo, asin mamumukton na paglingkod sa gabos. Ang makakaibahan po niya to sa pasilibrar kan banal na misa, iyo po si Reverendo Padre Joseph Abion, ang satuyang parokyal vicar. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang, ako unta na asin pagsulsulan, an mga naginibon niyatong kasaalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamiibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa to mga kasaalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at kulungan, sa mga tao ay ang doon. Kagurangan ating buktong Jesucristo, kagurangan na Diyos, portero kan Diyos, at ikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan pinapaan, kahirapi kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan pinapaan, ako aansa mo pakimahera. Ika na nagtutupaw sa to kan Ama, nahirapi kami. Naikasana, kaguran, ikasana, puro kahalantaw. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, ang bugtong mong aki na ipinangaki sa mga kapanahonan, nagpakumbaba kan sa diri bilang aki sa Nazaret,
asin nagpasakop ki Maria asin Jose, puwarasan na kami makanood sa iyang paarog, na magkuyog kan kabutan mo sa gabos na bagay, asin nagagalang sa dignidad kan gabos, maglingkod kami sa mga tugang ming dukha, na may bukas palad, asin mabuot na puso, huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Sa babasahon ngunyan, kita pinapagirumdom na magsarig sa liwanag tanganing madaog an kadikluman. Ipinapasabot na pakusugon yato an paglaom asin pag-umawon ta ang Diyos, huli ta ang liwanag na yaon kay Kristo. Masirang sa sato, siring sa kaagahan. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. An banwaan na naglalakaw sa diklom, nakahiling nindakulang liwanag, sa mga nag-eerok sa daga, kan anino nin kagadanan, an ilaw nagsirang. Pinadakul mo an kagaya-gayahan, pinadakula mo an kaugmahan, maugmasinda sa atubang mo, nin siring kan pag-ugma, pag-aranihan, siring kan mga naggaya-gaya, paghihiras-hirasan kan mga sinamsam. Taan sakal na naggagabat sa inda, an baras na sa indang abaga, an badas kan sa indang tirano, binari mo nin siring kan aldaw ni Midian. Taan gabos na butas na maribok, nagpapalakpagak an manto na nagligid sa dugo, susuloon, kakanon nin kalayo. Taumboy namundag sa to, aking lalaki itinao sa to, an pagpamayo nasa sa iyang abaga, asin aapodon siya, makangalas-ngalas na parahatol, Diyos mapangyari, Ama sagkod paman, prinsipe nin katuninungan. Dakula an sa iyang pagpamayo, asin an katuninungan mayong kapuruhan sa trono ni David, asin sa iyang kahadean, na itutugdas niya asin papaspusugon sa katanusan sa kakasuriputan, puon ngunyan sagkod paman. An maimo mon na pagkamuot kan kagurangnan nin mga hukbo, iyo kaini an magibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. An kagurangnan hade, magayagaya ang daga, magugma ang dakol na puro. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Panganuron asin dagom na palibot niya, ang tama asin tanos, ang pagtugmadan kan sa iyang trono, kalayo maglalakaw sa atubang niya. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Susuloon sa palibot ang mga naglalaban sa iya, inilawan kan sa iyang kikilat ang kinaban, naghiling asin tinatakigan ang daga. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. An kabukidan siring sa taro, natunaw sa atubang kan kagurangnan. Sa atubang kan kagurangnan an bilog na daga. Ipinapamareta kan kalangitan an sa iyang kasuriputan, asin nahiling kan gabos na banwaan,
an sa iyang kamurawayan. An kagurangnan hade, magayagaya ang dakol na puro. Si Kristo iyo ang liwanag sa kadikluman, nagikan sa Ama. Na suminirang sa daga, tanganing tawan kita nin kaliwanagan, nin isip asin kadunongan. Sa surat ni San Pablo, kita pinapagirumdom na maglaom asin magsarig kay Kristo bilang liwanag. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag umawon ang Diyos, Ama kan kagurangnan si Yesu Kristo, siya na iyo ang nagbindisyon sa to, kan gabos na espiritual na bindisyon sa mga langit non ki Kristo. Pinili niya kita sa iya bago tugdason ang kinakban, an magin banal asin mayong dikta sa atubang niya. Sa pagkamuot, itinakda niya kita kan enot pa, para sa kamugtakan nin aki, huli kay Hesus Kristo para sa iya, susog sa pagmamarhay kan sa iyang buot, para sa kaumawan kan kaumurawayan kan sa iyang grasya, na iwinaras sa tuya sa iyang namumutan. Kaya ako man, na nakakadangog kan sa indong pagtubod sa kagurangnan na si Jesus, asin pagkamuot sa gabos na banal, daing untok na nagpapasalamat, alang-alang sa indo. Kinigurumdum kamo sa sakong mga pamibi, tanganing ang Diyos kan kagurangtang si Hesus Kristo, an Ama kan kamurawayan, tawan kamo kan espiritu nin kadunungan, saka kapahayagan sa pagmidbid sa iya. Asin palinawon ang mga mata kan sa indong mga puso, sa pag-isi, kung ano ang paglaom kan sa indong bukasyon, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan, kan sa iyang pamana sa mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na ito, nagdulog kay Jesus ang mga disipulos sa pagsabi, si isay ngunyan ang pinakadakula sa kahadean kan langit. Nag-apod siya sa iya, nin sarit na aki. Pinatindog ini sa tahaw ninda, asin nagsabi, Amen, nagsasabi ako sa indo, kundi kamo magbirik, asin maging siring sa mga sarit na aki, dai kamo makakalaog sa kahadean kan langit. Kaya ang si Isayman magpapakumbaba, siring sa salit na aking ini, iyan ang pinakadakula sa kahadean kan langit.
An mag-ako, sa sarong salit na aki, na siring kaini alang-alang sa ngaran ko, sako nagaako. Mag-ingat kamo, na dainindo hamakon, an saro kaining saradit, ta nagsasabi ako sa indo, na an sa indang mga anghel sa langit, danay na naghihiling sa lalawgon kan ama kong yaon sa langit. An marhay na bareta kan sa tuyang kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. maugmang kapistahan po kan Santo Niño sa Indogabos. An bilog na nasyon, lalong-lalo na sa Cebu, an Curaçao, Viva Señor Santo Niño. Sa history, kang taon 1521, pag-abot kan Kristyanismo sa Pilipinas, nabunyagan ang pinakaenot na Pilipinong Kristiyano, si Raha Humabon, asin ang sa iyang agum, si Reyna Juana. Asin bilang regalo sa indang pagbunyag, itinao sa inda ang imahen kang Santo Niño. Kaya pagtutubudan ta na ang Santo Niño, iyo ang pinakahalon ng simbolo kan Kristyanismo sa satuyang nasyon. Patunay na ang pagiging Kristiyanong nasyon na presensya kang Santo Niño. Kristiyanong bansa o nasyon ang Pilipinas dahil sa Santo Niño. Ang original na imahin kaini, pigpapangataman hanggang ngunyan, asin iyo ini ang sentro kan debosyon kan satuyang nasyon. Asin ini, naglakop pa sa bilog na nasyon, malangani ta kadakol lang ginagibong version ang mga Pilipino, hali sa original na ladawan kang Santo Niño, igwa ng iba-ibang klaseng versyon. May Santo Niñong pulis, may Santo Niñong doktor, may Santo Niñong ano pa, mga bagay na gustong maabot ng tao o mga propesyon na sa presenteng panahon iyo man sinda. Kaya pag ika-doktor, ang Santo Niño mo daa, ladawan man kan pagiging doktor. Asin iyan ang ginagibong pagpalakop kan iba niyatong mga kahimanwa o mga Pilipino. May hiling niyato na gustong gibuhon kan taho na maging dalawgon kan taho an muka kan Diyos. Alagad, ipinapagiramdam ng simbahan na mas magayon na maging lalawgon kan taho ang Diyos. Bako ang Diyos maging lalawgon an taho. Pag ang taho na ngani ang ginibong lalawgon o ang Diyos ginibong lalawgon na taho, iba na iyan na klaseng pagtubod. Kaipuan mahulma ang taho na maging arog sa Diyos. Diyos na mamumuton, Diyos na nagpapatawad, asin Diyos na nagigibo nin sa iyang karahayan. Kaya magayunon na ang Santo Niño, bako lang dahil dahil sa kapritsyo kan taho, kundi ano ang mensahe kang ladawan kan Santo Niño sa tuya. Likas sa tao ang maghanap nin ranggo, maghanap ng ambisyon o pagbisto. Mahapot, sisay ang pinaka-importante, sisay ang pinaka-pigdadangog, sisay ang pinakahalangkaw, sisay ang may mas kapangyarihan. Sa trabaho, sa pamilya, sa sosyedad, even sa simbahan, madalas sinusukol ang value ayon sa titulo, ayon sa impluensya, ayon sa yaman, o ayon sa kakayahan na mag-control kan sitwasyon. Asan iyo ini ang logic kan kinaban? The greater you are, the greater you control. Ang hapot kan taho, iyo ang hapot kan mga alagad ni Jesus sa Ebanghelyo. Si Isay ang pinakadakula sa kahadean nin langit. Hapot ini manunungod sa value o kabuluhan.
hapot manunungod sa kapangyarihan, sa pwesto. Alagad, ang simbag kang Diyos, di siya nagtataon ng theory. Naggibo siya ng aksyon. Ano ang ginimo ni Jesus sa Ebanghelyo? Nag-apod siya nin sarong sarit na aki. Pinatindog sa tahaw ninda. Asin nagsabi, kung da ika mo magbalik loob, asin maging arog ka ining sarit na aki, da ika mo makakalaog sa kahadean kan Diyos. Ang ginibong ini ni Jesus, iyo ang pagbaliktad sa lohika kan kinaban. Ang aki na mayong kapangyarihan, mayong impluensya, mayong kontrol, ginibong pamantayan kan kadakulaan. Ginibong basihan kan kadakulaan sa kahadean kan Diyos. Dahil sinasabi ni Jesus na maging isip aki, isip bata, ang sinasabi niya, magkaigwaning puso na arog sa sadit na aki. Ano ang may hiling niya to sa sadit na aki? Ang sadit na aki, simpulo kan radikal na pagsarig o pagtitiwala. Ang aki, di nag-iilusyon na igwa siyang itong inaapod na self-sufficient. Ang aki, yaon ang katotohan na naglalaom, na mabuhay sa tabang kan iba. Naglalaom siya sa iyang mga magurang, tanganig mabuhay. Naglalaom sa direksyon, naglalaom sa proteksyon. Dahil siya nagpapanggap na kaya niya ang gabus. Dahil nagtatago kan sa iyang kaluyahan. Asin, dahil tigkas ang lian, an sa iyang sadiri, tanganig mabisto sa peking paagi. Asin iyo ini ang kahulugan kan kapakumbabaan. Ang aki, dahil nagmamaliit sa iyang sadiri, kundi inaako niya ang katotohan kung si isay siya sa atubangan kan iba. Asin ang pagiging mapakumbaba, inaako ang sadiri sa mahal na Diyos, sa atubangan kan mahal na Diyos kung si isay siya. Ang taho, nilalang kan Diyos. Ang taho, bakong Diyos. Kaya, ang pagiging arog sa aking sadit, bakong kaluyahan, kundi kusog, kan pusong tataong maglaom. Bako ining kawaraan ng isip, kundi kalinawan kan buot. Ang pagiging aki, bakong kawaraan ng dignidad, kundi bukas sa relasyon sa mahal na Diyos. Kaya ang Santo Niño, nagpapahiling sa tuya, kang Diyos na mapakumbaba. Ang Diyos, dahil nag-abot bilang sarong hadi na makapangyarihan. Nag-abot siya sa paagi ng umboy, sa paagi nin sarong aki. Inaapot tayo ng incarnation. Pinili kan Diyos na maging ladawan kan pinakamaluyang ladawan kan taho. Umboy, aki, tanganing ipahiling ang sa iyang totoong lalawgon, ang lalawgon nin kapangyarihan. Ang kapangyarihan kamahal na Diyos, bakong dominasyon, kundi pagkamuot. Bakong kapabaw-abawan, kundi an sa iyang pagdulok, an kapakumbabaan. Bako ang kontrol, kundi ang pagsarig o ang pagtitiwala. Sa sarong kinaabangon yan na ang pigihiling, ang kusog, ipinahiling kan Diyos na ang tunay na kusog, iyo ang kakayahang mamuot, maski mayong kasiguraduhan. Kaya kadakol mo niya sa panahon ta, ang hamon kan pagiging aki, pagiging puso na igwa sa aki. Nabubuhay kita ngunyan sa kinaaban na ang tinutokdo ang maging self-made, ang maging self-sufficient, ang tinutokdo iyo ang magkaigwa ng kontrol sa gabos. Pag ika ang may pwesto, pag ika ang may kapangyarihan, kaya mong kontrolon ang bilog na panwaan. Alagad, hilingon niya to, habang nagkukusog ang satuyang mga panluwas na seguridad, nagluluya man ang satuyang mga panlaog na pagtitiwala, lalong-lalo na sa mahal na Diyos. Nakakanood kitang magpatindog nin mga lanob, tanganig magtago sa satuyang mga kaluyahan. Asin ang pinaglalauman ta,
bako na ang Diyos, kundi ang satuyang sadiri. Asin, ini ang nagiging dahilan kan pagkapagal kan satuyang buhay. Kadakol ang depress, kadakol ang nagaagi sa mga anxieties, tan pinaglalauman na kusog, iyo ang sadiri sana. Kaya sabi sa Ebanghelyo, magbalik loob ka mo sa mahal na Diyos. Araw kang aking ini na pinatindog na Jesus sa sain ng tahaw. Bako ini ang pagbalik sa kamangmangan, kundi ang pagbalik sa katotoohan. Ang aki naghihibi pag ini nakukulugan. Ang aki nagahagad kapag may pangangaipo. Ang aki nauugma pag siya nakakamati nin pagkamuot. Arag bang kita kaiyan sa atubangan kang mahal na Diyos. Dependent kita sa mahal na Diyos. Dependent kita sa iyang grasya o mga biyaya na maot niya tong makua hali sa iya. Iyo ini ang inaasahan niya to sa mahal na Diyos. Bakong perfeksyon, kundi ang katapatan, ang onesto na pagbisto na kita dependent sa iya. Ipinapahiling sa tuya, ini ang tunay na kadakulaan. Kaya mahapot kita, andam ba kitang maging sadit, magpakasadit, arog ka na aki, puso na arog sa aki, tangani kita makalaog o makaibahan sa kadakulaan kan pagkamuot kan mahal na Diyos. Ninhulita ang langit, ang kadakulaan na yaon sa langit, iyo ang pagiging arog sa aki. May pagtitiwala, may paglaom, may pagkamuot. Asin iyo hindi ang mensahe kan Santo Niño. Bako lang magparakurahaw na viva Señor Santo Niño. Bako lang magbulos kung ano ang satuyang gusto na iladawan sa iya. Kundi ang magbalik sa mahal na Diyos na pakiging arog ng mga aki, tangani kita makalaog sa iyang kahadean. Kaya day paglingawan, ang imahen kang Santo Niño, iyo ang imahen nin kababaang loob, pagpapakumbaba. Imahe nin simple, imahe kan lubos na pagsarig sa mahal na Diyos. Ninhulita ang kaligtasan, mahihiling sa pagiging mapakumbaba. Ang kaligtasan, mahihiling sa bukas na pagsarig sa tataramon kan mahal na Diyos. Asin man sa bukas na pag-ako, sa pagkamuot sa mahal na Diyos. Dahil niya to sa yangon, ang ginibong sakripisyo kan mahal na Diyos. Nagpakumbaba, naging umboy, naging taho, naging aki, asin pag-abot kang panahon, nagtao sa tuya nin kaligtasan. Ang kasimbagan, iyuman, ang maging ladawan kita, arog kan mahal na Diyos. Bako ang Diyos na maho, kundi ang tao ang maging ladawan kan mahal na Diyos. Ang Diyos ang maging ladawan niyato sa pagiging niyatong tao. Matindog po ang gabos. Paglalang ang langit asin daga, aking bugtong niya, kagurang na pinangidang huli at Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato,
ipinako sa krus na gada asin ilinupo. Puminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutupaw pakinabang ng mga santo sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng lamang, sa buhay na daig kasaguran. Amen. Pinadarakan Ama ang sa iyang bugtong na aki sa kinaaban, tanganing magin sa tuyang kaligtasan, asin katuninungan. Mamibi kita sa iya na mailadawan ta ang pagkanitaho ni Kristo sa satuyang buhay. Ang satuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na maghigos, sa pagpalakop sa gabos na banuaan kan kaugmahan, kan pagkanitaw ni Kristo, an paraligtas, asin para tubos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga kahimanwa sa kinaaban, mayaman o dukha, Kristiyano o bakong Kristiyano, magtarabang para sa karahayan kan gabos, urog na kan mga kaakian sa bilog na kinaaban, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang asin mga kaakian kan sa tuyang mga pamilya, magdanay na maimbod sa saindang mga katungdan, sa pagpauswag kan buhay, asin kan pagtubod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga biyadi, urog na sa mga kaikian, dai mawaraan nin pagsarig sa pagkamuot kan Diyos na nanitaw, para sa kaligtasan kan gabos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong mahal sa buhay, maggamit kan danay na karangahan sa kahadean kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, himatea ang samuyang mga pamibi, tanganing padagos kaming mag-ugma sa imong dakulang pagkamuot na ipinamati mo sa mo, kan isinubol mo ang sa imong bugtong na aki na nanitaho. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Alay na ito, mga
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko asin ang sa indong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa mong kaglalang, nagdudulot kami kan mga balaog nin arak asin tinapay, sa pagrumdom kan pagkaaki kan bugtong mong aki, an sa mong pagdulot, maging sakrifisyo niya, na nagdaraning kapatawadan, asin katuninungan sa kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasa indo. Iitaas ang mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nagbanaag ngunyan, sarong hunglunan, na nagdarakan sa muyang pagtubos, takan an sa mong kaluyahan, inako kan sa imong tataramon, an magagadano na pagkataho, bako sa nang naging danay na kagalang-galang, kundi sa makangalas na pakisumaro, kami ginibuman kaining magdanay, sagkod paman. Kaya, kairiba kan mga kuro ni mga angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, ano ang sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, halalan ang minaligid, sa marantan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan baago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurang na ipinapamareta mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kanya ikamagatko. Kaya kami na nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaigtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamaraway sa imo, siringman huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mo mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagganigoa na siya mapatuninong asin magkabaronyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaban. Paladang kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, mamumuto na Ama, pinabasog mo kami sa bangkete, sa kaumawan kan aki na namundag sa Birhen. Namimibi kami na mag-uswag sa kadunungan, asin magtalubo araw-aldaw sa pagtubod, asin sa mga gibong pagkamuot, tanganing makapagayagaya kami sa imong atubang, huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Maluhod po ang gabos. Pamibi kay Senyor Santo Niño, uurog na mahirakon na Jesus, para tubos nin kinaban, burabo nin gabos na mga grasya, asin pagkaherak, ginikanan nin gabos na mga karahayan, Ama nin gabos na kaliwanagan, naluhod kami sa urog sa kapangbabaan nin samuyang buot, sinasambami ika, asin pinapahayagan na totoong Diyos, aking bugtong nin Diyos Ama, asin Maria, inuumaw mi ika sa kapakumbabaan, minibidbid mi an sa imong pagkaherak, pagkamuot, asin nagalaad na pagpadangat mo sa tao. Nagngangayo-ngayo kami, huli sa imong sinanglita ng ngaran, patin pagkaumboy, na itinugot mo sa kusamuya, an sa imong grasya, asin na inahagad mi, kunbaga papakinabangan, kan samuyang kalag, sa orog na mong kamarawayan. Amen. Senyor Santo Niño, kahirakiman kami. Matuka po ang gabos. Matindog po ang gabos. Matuka po ang gabos. Mga anunsyo, sa kafestahan niya tungunyan kan Santo Niño, ang second collection tabi ipapanungod para sa apostolado kan universal na simbahan para sa mga kaakian na inaapod na Sancta Infancia o Holy Childhood. Ini po ang opisina kan misyon na nangangataman sa gabos na kaakian. Ang second collection, itatao po sa inda, tanganig padagos na magibon inda ang sa indang apostolado. Huli sa ginibong kanselasyon kan Children's Festival, idadagos po ang nasabing pagtaripon kan mga kaakian sa maabot na Sabado, January 24, sa oras na 1:00 nin hapon. Asin huli man sa kanselasyon kan coronation kan Little Niño 2026 dahil sa maraot na panahon, gigibuhon po ang nasabing coronation rites sa Domingo, January 25 sa oras na 1:00 nin hapon. Sa Domingo man, pakatapos kang 4:00 misa, idadagos ang pagprosesyon kan mga Little Niños asin mga imahen kan Santo Niño. Sunod po, huli sa adjustment na ginibo kan selebrasyon kan Santo Niño, ang Parish Renewal Experience Seminar or PREX,
na original na naka-schedule ngunya na January 24 as in 25, gigibuhon na po sa February 31, January 31 as in February 1. Asin man ang PREX Grand Reunion, gigibuhon po sa February 7 sa oras na alas 8. Makipag-coordinate lang po sa mga PREX members kan Parish Secretariat o sa inyong mga kabatch para sa mga detalye bilang pakisumaro sa pag-andam kang selebrasyon kang ika-30 taon kan PREX igdi sa Satuyang Parokya. Huli man po kan mga adjustments sa schedule, ang first and last canvassing kan rena nin pagkamuot, gigibuhon sa aldaw na Domingo sa February 1, asin man dati nang pinag-anunsyo kan nakalipas na Domingo, imbis na January 31. Asin panghuri, bukas po ang pagpalista kan mga kandidata sa Easter Angel 2026. Ang presentation po gigibuhon sa February 28, asin pinapagramdom ang mga PPC as in PPC officers na magtabang sa pag-recruit ni mga kandidatas sa saindong barangay. Matindog na po ang gabos. Inaapodan po ang mga birthday celebrants asin ang mga kaakian na yaong digdi na magdigdi sa inutan para po sa pagbindisyon. Birthday celebrants asin mga kaakian. Idoko ang sa indong payo. O Diyos na makakamhan, kaglalang kan gabos na kinaaban, bendisyon ni ang mga aking ini, asin man ang gabos na nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Magtalubo-lugod ang mga aking ini sa imong pagkamuot, tanganing magkanigo, sindang, mag-utob, kan sa imong mga katungdan, sagkod paman. Bendisyon naman ang sa imong mga surugo na ini, na nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, padagos mo sinang bendisyonan, pabanalon, asin irayo sa gabos sa tentasyon, kahilangan asin ano man nakatibaadan, tanganing danay sina makapaglingkod sa imo. Ini hinahagad mi huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pakatapos po kan huring bendisyon, ang mga aki po magdidi sa inutan, may ipapanaong dikit na kakanon, dikit na hamis para sa indo. Ang kagurangnan, mapa sa indo, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva! Señor,
It's